Цымӕ цы ис ацы къоппы? Ӕрхъуыды кодтон. Базон-базон, цы у? Раст. Бӕх. Хъазӕн бӕх. Ныр та цы и къоппы? Тӕрхъус. Ныр та цы ис къоппы, базон-ма. Арс. Хъазӕн арс. Цымӕ ай та цы у? Пыл. Хъазӕн пыл. Базон-базон, ныр та цы и къоппы? Къоппы и кукла. Уӕдӕ ай та цавӕр хъазӕн у? Пурти. Кӕрон. Кӕд ацы ӕмӕ ӕндӕр видеотӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уӕд ӕгас цу нӕ каналмӕ.